¿Qué tragando? Tragando. No, se pasó de regalo. Ya no puedo más, güey, no más. Me vas a cagar de la risa. Ya no lo quiero ver, güey, te lo juro, porque ya me estaba yo muriendo de este poder de verga, güey, no mames. Cuando ronca, abre la boca. Mira, me lo puedo regalar, güey. Ya, y mañana le muestro. Ya, no. Ey, te toca dormir. Ay, güey. ¿Ves que tú tienes una fobia? La gorra.